Hnub no peb pais kho kuv txiv lub ntxa los ces peb ho los ua neeb rau hauv kuv tsev no ces ho peb kuj thov muam phauj txiv dab laug, txiv cuab tsav lawv mus cheb qua vaj qua ntxa los txog hauv tsev no peb kuj los ib thaj neeb kho kuv txiv lub ntxa. Ces hnub no peb ua tau vaj tau tsev rau kuv txiv lawm ces peb kuj los noj ib pluag mov xam mab kis ua neeb kho kuv txiv lub ntxa li no. Txiv dab laug, muam phauj, txiv caj dab, yawm neeb, kwv tij neej tsa kuj tuaj txhij tuaj txhua li no na. Hnub no yuav vam tau txhom nyob txiv muam yuav raws lub yeej tuam ib lo lus zoo rau peb cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob yaj ceeb no kom puab txhawj puab vam xwb ntag, kom tsis qhia neeb qhia yaig lawm yav tom ntej ib lo lus qhuav thov koj xwb na.